Primeiru-Ministru hatete projetu alargamentu estrada iha Dili laran sei kontinua la'o, maski komunidade afetadu halo protestu oin-oin hasoru governu. Mosu dezentendimentu entre komunidade afetadu ba alargamentu estrada iha Kuluhun to'o Fatuahi ho Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, foin lalais ne'e, tanba la satisfás ho desizaun governu nian hodi sukat tan metru 3 ba alargamentu estrada. Komunidade afetadu balun kritika ho emosaun hasai liafuan ne'ebé maka'as hasoru governu. Ho asaun komunidade nian hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, orienta ona SEATOU no Obras Públikas atu kontinua projetu alargamentu estrada. Ha'u dehan tiha ona ba sira, ha'u prontu ba kadeia. Ha'u la importa. Ha'u bá dala rua tiha ona. Ne'ebé agora, dehan tiha ona ba SEATOU, dehan tiha ona ba Obras Públikas, lalika tan, husik bá. Ami atu hahú ona haluha ponte Becora nian ne'e, halo dadauk ona estrada husi Liman Karuk ninian, hotu tiha, halo fali husi Liman Loos ninian, ami sei halo dadauk ona. To'o fali ponte ida iha sorin balun, haluha tiha. Kuandu to'o Becora, sira nune'e nafatin, sin, ha'u sei fó orden, ita halo estrada, halo estrada didi'ak nian be luan para kareta sira bele liu. Mas iha ne'e, iha rai-na'in, oi, ita tenke respeita, lae bá kadeia. Entaun, ita halo tiha muru boot ida, nia labele sai mai estrada, tanba rai ne'e ninian. Agora, populasaun mak sei haree dehan, oh, iha ne'e ne'e ema rai-na'in ne'e, uau. Ita bá nafatin bá, iha ne'ebá rai-na'in fali ona. Oh, sin, muito bem. Protesta nafatin bá, ha'u hadi'a tiha, ami hadi'a tiha estrada iha Kuluhun ne'e, Kuluhun ne'e, liu tiha Kuluhun ne'e, hadi'a tiha, ida be. Hadi'a tiha, luan tiha, di'ak hotu ona, tanba ema partisipa ho laran, hakarak dezenvolvimentu. Ema la hanoin liu ne'e, sira be Kuluhun be. La hanoin liu kona-ba sira-nia direitu. Antes ne'e, ekipa tékniku husi SEATOU ho Ministru Obras Públikas sukat ona estrada metru 3 ba alargamentu estrada husi Kuluhun to'o Fatuahi, no komunidade sira kontribui. Maibé ikus mai ekipa tékniku sira bá sukat tan metru 3, nune'e komunidade afetadu sira la satisfás, hodi hamosu dezentendimentu entre komunidade sira ho SEATOU. Aleinde ne'e, komunidade afetadu balun mós, liuhusi konferénsia ba imprensa deklara ona katak sira sei hein hela diálogu ho MOP no SEATOU, maibé to'o oras ne'e seidauk realiza. Agostinho da Costa, GMN.